Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bo owiẹ, wa ba avan, wa bo ota. Itu uwa hia o, da dẹ ẹvbo ne da ọdẹghẹ ye. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bo khian o, ne uwa na vbe rre na do tọghẹ Ẹdo. Ẹhẹn, deghẹ owa ma, deghẹ odẹ ma, deghẹ emwi hia ma vbe owa. Ẹhẹn, wa bo khian o. Ẹhẹn, wa rre oghọghọ ma ya rre, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ma viọ obọ ghe odukhunmwu, ma gọngie ruẹ o, rhunmwuda ẹdẹnẹrẹ ne u rhie ne ima. Uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse o, Osanobua. Wẹ Osanobua, wẹ ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, wẹ ọ mwẹ ẹtin vbe agbọn, wẹ ọ mwẹ ẹtin vbe ẹrinmwi, uwẹ ẹse. Ima gha ga khian, ima gha gọngie ruẹ khian, ima gha rho ruẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Ma nẹ Ẹdo, ma nẹ Ẹdo, ma nẹ Ẹdo, ma lẹ ẹbọ ruẹ rre. Ma do gu ẹre guan, ekpa ghi ma nẹ Ẹdo, emwi ne egbe mwa. Oghodua ne ogie, lahọ rhie ukpa ruẹ ne ọ ma ya ye ma eke ne ima ye, ne agbọn dẹghẹ ẹre. Rhie orhiọn ne ọ ma ne ima, ne ima ya da ehọ. Rhie ekhọe ne ọ ma ne ima, ne ima ya miẹn kue. Ẹmwẹ ne a gha ta nẹ, ne ọ re ne ọ rhie ne uwẹ ne Osa ne Oghodua. A gie uhunmwu gie Ẹdo ne ẹvbo mwa. Oghodua ne ogie, uzo rhu evbu mwẹ ye ẹmwẹ ne a gie na. Ọghe ogie ohẹn, ogie ohẹn Osanobua, ogie ohẹn ne ọ mudia kẹ ruẹ, ogie ohẹn ne ọ gọngie ruẹ, ogie ohẹn ne ọ ta ẹmwẹ ruẹn, ogie ohẹn ne ọ winna iwinna ruẹn, ogie ohẹn ne uwẹ gie uhunmwu, ogie ohẹn ne ọ gu ọmwa ruẹ. Oghodua ne ogie! Do kpasẹ ye iwinna mwa o. Rhunmwuda eni ruẹn, rhunmwuda ọghọ ruẹ, rhunmwuda ẹtin ruẹn, rhunmwuda uyi ruẹ, rhunmwuda ẹsẹngbe ruẹ, rhunmwuda atọmọ ruẹn, rhunmwuda urhukpa ruẹ, rhunmwuda ahuẹmwẹ ruẹn. Ẹdẹdẹmwẹdẹ, a sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, Matilda Obokhian o, do deba ima. Ẹhẹn. Ọ da ẹho ẹre na, ughan nọ o, ughan nọ. Vbe ya ughan hẹ, ọ da ẹho wa kabọ rhan uwa o, wa bokhian o, I ka gbe obokhian ne uwa nẹ, wa wẹ ẹse, wa kabọ deba mwẹ rhan ẹho rre ye ne a ru na, ne a miẹn wẹ ọ mwẹ emwi ne Osanobua ya ru zẹ vbe ohẹn Osa. Ẹhẹn, vbene I ya mu egbe na, ọghe ohẹn Osa ẹ i mu ẹre, rhunmwuda ya winna iwinna Osa. Ẹ i ma gbe owa yo re, ẹwinna iwinna Osa lele hia fẹẹrẹ khian, a ru ọna, a ru ọna, ọ khẹke ne a ru ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo ne ẹ gia miẹn Ẹdo re, ọghe Osanobua. Ẹhẹn, wa họn a, Bible ne ima mu yo mu rre na, ẹ i te ima mu ẹn kua, ọ mwẹ ne ima gu muẹn, rhunmwuda vbene Osanobua gualọ agbọn ye ẹre nọ, ọ bokhian o. Ẹhẹn, ọghe ẹre na, ẹre na, ena ru ẹre na, ghẹ o. Oya ne ọ rhie Ẹdo hia vbe ẹghẹ ne a ye na. Oya ne ọ rhie Ẹdo hia vbe ẹghẹ ne a ye na, ọnii ọre ibude ne iran ru ẹre na. Vbene Osanobua rhie ẹre ye ọmwa orhiọn, ọ gberra uki ehan gha dee ne I ke wọ ẹre yo, wọ ẹre yo, wọ ẹre yo, wọ ẹre, iran do ya gu Ẹdo guan. Vbene Osa rhie ye ọmwa orhiọn ne I ya gu Ẹdo ne ẹvbo mwẹ guan, Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ, Ẹdo ne ẹvbo iye mwẹ. Oya ne ọ rhie ima vbe orhiọn vbe ẹghẹ ne a ye na, ne I ya ru ibude yọ. Wa i deba mwẹ o, wa vbe a na erhunmwu vbene a ya guan kan mwẹ na, ẹdẹnẹrẹ na. Wa hia ro sẹ o, wa rẹn kpa, wa mudia khẹ ọmwa o, wa ghe emwi hia o. Today, we are going to discuss the present concerns for all Edo people. The present concerns for all Edo people. All concerns are many. We are not going to be able to deal with all. But the present one that God has placed in my heart is what I want to discuss today. and they are the concern for my Edo people. Now, we're on the political campaign. No, this is God's own message. It is a pastoral concern, pastoral care concern for my Edo people. Eni ma ta ẹre na, ẹ i campaign ọghe party politics ẹ o. Ọghe ne orhiọn, Osanobua rhie ye ọmwa orhiọn, ọghe ogie ohẹn ne a rhie ma ẹvbo mwa, vbene Osa ya gie vbe uhunmwu ẹre nọ. Wa bo khian. Iran ni vbe da rre, wa bo khian o. Andrew, a ma to vbe ke, ma vbe ya fẹ. Eni wan ni rre owa, wa ghi gbe ọre rre evba, wa tie ẹvbo ba egbe. Ne a ru ẹre na, ọ khẹke ne Ẹdo hia fẹ họn. Ẹhẹn, ne ọ họn ijamẹ ne ọ ma họn ẹre nọ. Igiotuẹ! Igiotuẹ! Igiotuẹ Ẹguae! Kevbe ekhaẹmwẹ ọba, kevbe enigie, kevbe ediọn wee, kevbe ohẹn, kevbe ediọn, kevbe ighele. Mẹ gie otu uwa ya fẹ, wa dọmọ o. Wa dọmọ o, wa la gie esan, wa la mu ogun. Gie esan otuẹ erha mwẹ, ukhu erha mwẹ tuẹ. La mu ogun ukhu ne iye mwẹ tuẹ. Itu uwa. Avbe etẹn ni vbe rre evba. Ighele, iroghae, emwa na winna iwinna arriọba, erha kevbe iye, igbama, olakpa kevbe ọgbalegbe, iye ne ikhuẹki, avbe iye ne ọ re ikhuẹki. Itu uwa hia o, I gie otu uwa hia. Mu egbe rrie otọ ya gie otu uwa hia. Wa bo khian o. Ya vbe a ye ebo kha kherhe kherhe, rhunmwuda emwa hia, ọ wa hẹn do, ọ wa vbe zẹ do. Iyẹn na rhie rre na, ọghe ma ne Benin ọkpa, ẹ o. Ọ gha kan Ẹdo hia fẹ, Ẹdo ne esan, Ẹdo ne ọwan, Ẹdo ne akoko Ẹdo, Ẹdo ne vbe a tie etinma ni khẹ hia fẹ, Ẹdo ne ọ wa rre odọ, Isakọn, Ẹdo hia fẹfẹfẹ ne otọ Ẹdo ni tẹlẹtẹlẹ, ẹ ọ kan rẹn. This message is for all Edos, Edo Benin, Edo Esan, Edo Akoko Edo, Edo Ọwan, Edo Isakọn, Edo Afẹma. Aha. So for all of us, not just Benin. So we are all invited to listen to this message. I greet all people. I greet the traditional rulers from the palace in Benin City to all the palaces of the Enigies everywhere in Edo Kingdom. I greet the clergy, all men and women who serve God, who live in God's worship services. I greet the elders. I greet the university dons, and then the politicians, and then the youth, young people. I greet all the professionals. I greet all the business tycoons. I greet all students. I greet the public servants. I greet all the parents. I greet all the law enforcement agents. I greet all the ladies who do business in the market. I greet everybody in humility. No exception. I greet you all. The humility that God gives to me, I give to you. But I hope, eni mwẹ ọre Bishop Stephen Iyalekhwosa Aghahowa. Evba ọrọ mwẹ orhiọn, vbe ọrọ mwẹ orhiọn, what are the concerns in my mind? There are four concerns in my mind. Evba ọrọ mwẹ orhiọn, emwi ẹnẹ ne ọ gbalaka, ẹ ya tama uwa na, ne ọ kan ima ne Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ. Akugbe ọghe Ẹdo hia. Akugbe ọghe Ẹdo hia, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Bini, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Esakọn, Ẹdo ne Akoko Ẹdo, Ẹdo ne Afẹma, Ẹdo ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Akugbe ọghe Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Emwi ne ọ rre ọvbe orhiọn ne okaro, ẹre ni khin. Ne ukpogieva, Abizugbe Igue Ima. Abizugbe Igue Ima. Igue ọghe otọ Ẹdo, Igue ọghe otọ Ẹdo, Igue ne ima tie ẹre Idigue, a na biẹ erha mwa, a na biẹ iye mwa, a na biẹ ẹlima mwa. Igue ọghe erha mwa odede, Igue ne ima tie ẹre, Igue ne ima tie ẹre Idigue, Abizugbe iran, Abizugbe iran, Abizugbe iran, ẹvbo ne erha mwa kevbe iye mwa ke rre. Emwi ne ọ rre ọvbe orhiọn ne ukpogieva, ẹre ni khin. Ne ukpogieha, Ẹdo na zẹ, Okhẹdo na mu fua. Ẹdo na zẹ na mu fua, Esan na zẹ na mu fua, Esakọn na zẹ na mu fua, Akoko Ẹdo na zẹ na mu fua, Ọwan na zẹ na mu fua, Afẹma na zẹ na mu fua. Ẹdo ne unu ima mwa ne Osanobua rhie ne ima, ne ima mu fua, ne ima fi iyeke gbe, ne ima ye iyeke gbe, ne a ghi zẹ, a ghi ma mwa ẹre, a ghi ye ma mwa. Emwi ne ọ khia vbe orhiọn, ẹre ni khin. Ọnii ukpogieha vbọ. Ne ukpogienẹ, oha Ẹdo na guọghọ khian. Oha ọghe Ẹdo na guọghọ khian. Oha Osanobua ya gu ima nẹ Ẹdo, ima rriọ ẹvbo ukhu. Oha na, oha na na gbe ugbo, na wa gbe ugbo na rri evbare, ma nẹ Ẹdo, a wa guọghọ khian, a wa guọghọ khian, ẹmwẹ uwu, ẹmwẹ ẹbẹn, ẹmwẹ ẹsọsọna, ẹmwẹ ẹsa, a wa guọghọ khian vbe uwu igue hia fẹfẹfẹ. Oha Ẹdo hia fẹfẹfẹ, eke ne ọ sẹ, eke ne ọ rhan mwa, agbọn wa guọghọ khian. Ẹmwẹ mudia vba, ẹmwẹ fẹko, ẹmwẹ hẹko, ẹmwẹ ẹsọna, ẹrọ, oha vbe Ẹdo hia fẹ, a wa guọghọ khian. Na sẹ ẹrọ, na zẹkẹ yọ ẹrọ. Ọ wa ye vbe ala, afiọga, afiẹ, ẹra fiogo nẹ, afiogo nẹ ra. Oha ọghe Ẹdo, oha ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo na ya rri evbare na na mu ugbo, ọghe Ẹdo a wa guọghọ khian, erhunmwu hi ne ọ rrọọ a wa guọghọ ya khian. A vbe mwẹ, a rri evbare, a ghọ na yi, a rhie ebe nuẹn yi, wa na miẹn ẹvbo rrọọ, ẹvbo rrọọ hiehie, ẹvbo rrọọ hiehie. A vbe fi otọ ye otọ na, na ya mu ugbo. Emwi nẹ na, ẹ i wa ọ rhie ne orhiọn, ọ khua orhiọn mwẹ. Ne ukpo a dee kekha ya gu uwa guan o, miẹn obọ ẹrọ. Ghẹ o, vbene I tae ọ ye, akugbe rrọọ ne Ẹdo hia, Esan vbe ọ ghi iran khian, Ọwan vbe ọ ghi iran khian, Akoko Ẹdo vbe ọ ghi iran khian, Afẹma vbe ọ ghi iran khian, Darọẹwa vbe ọ ghi iran khian, Ẹdo ne Benin vbe ọ ghi iran khian. Wa rhan o, ne uwa gha agbọn. Ẹ vbe nọ yẹgẹrẹ da ẹre ye. Iran tuẹ otu unu, yẹgẹrẹ otu ẹni ọ ma sotọ. Agbọn i kha na. Ivbi Nigeria. Ma ọghe ọkpa ma khin. Ma ọghe ọkpa ma khin. Erriọ gele nọ. Iran ya kugbe, iran fikọ, iran fikọ vbe iyeke ima, iran fikọ vbe iyeke kẹkan. Ivbi Nigeria, dadẹ ẹvbo, dadẹ ẹvbo, dadẹ ẹvbo, dadẹ ẹvbo. Uwa iran, owo, eva, eha, enẹ gbalaka. Enẹ gbalaka. Dadẹ ọghe fi otọ, fi otọ ne iran tie ọghian. Ne kpogie, ne kpe kesugie a dee, ma kha ma ma dẹghẹ ya. Ma nẹ do, ma nẹ do, ma nẹ do. Iya. Ma i tu unu ọkpa, ma i wẹ vbe egbe, a miẹn egbe vbọ. Ku Ẹdo ya sẹ, ya sẹ Afẹma, ya sẹ Ọwan. Ẹdo ma ya khin, a vbe miẹn Ẹdo ọkpa kẹkan vbe ukpo na do a vbe egbe vbe ẹguae. Na wẹ, na ọ ghi ma. Na ya rẹn egbe, na ya tu egbe, na ya mu egbe dede egbe, na ya tu unu ọkpa, na ya na erhunmwu ne egbe, na ya rhie iyobọ ne egbe, na ya rhie iyotọ ne egbe, ẹ vbe rrọọ. A wa ru khian, a wa ru khian, iya, ọ khia mẹ mwẹ vbe orhiọn, mẹ ne ogie ohian Osanobua. We can do better. Ọ khẹke ne ima wẹ ne ọ ma sọ na. Ọnii ọre okaro. Ne ukpogieva, a bu izugbe igue emwa, igue ne ima hia kere, a wa bu izugbe, ehia ye sẹkẹlẹ, eni bu uwa wa khin takhuẹn. Ẹvbo ghi rre ne ọ bun uwa yeye. Iye, erha ima ya. Oko, vbọzẹ yi? Ẹvbo na na biẹ erha ima, ẹvbo na na biẹ iye ima, ẹvbo na na biẹ erha ima odede. Ma eso, ẹvbo na na biẹ erha ima. A wa bu izugbe, ẹvbo ẹ ghi ẹvbo, ẹvbo ẹbọ ghi ẹvbo, Ibadan ghi ẹvbo, Eko ghi ẹvbo, Abuja ghi ẹvbo, erha ima ya. Vbọzẹ yi? Ọsẹ mwa kpa khama odẹ rriọ, ne ukpo mwa na, ọ wu yẹn ye, wu yẹn yi sẹ evba, yẹn ma ye ẹre o. Ọ wẹ ẹvbo i rrọọ yeye. Iye ẹmwata. Ẹvbo na na bi mẹ, mẹ gha vbe sẹ evba, ẹvbo ne ọ rre ibo zẹghẹ ghi nọ. Ibo zẹghẹ ghi nọ, ihun wa sọn vbe ihu, ihun wa sọn vbe iyoko wa. Ẹ ya khian igbo. Wẹ i na ye vberriọ hẹ? Iye obọ wa dima vberriọ, ọ na vbe dima orhiọn, ọ na vbe dima, ebo na vbe dima ekhọe. Ẹvbo ni kẹdẹ ọ ye wan na, iran wu obọ sẹ ma vba. A wa bu izugbe vbe uvban. Ẹ ma, ẹ ma, a siẹn vbe ọmwa, a siẹn vbe ọmwa. Ọnii ne ukpogieva, ne ukpogieha, Ẹdo na zẹ, ẹvbo ima na zẹ, Osanobua rhie ne ima. Emwi ne ima re vbe ukhu ẹre nọ, ma ni bun wa bu izugbe Ẹdo na zẹ. A i zẹ Ẹdo, a zẹ ebo, a zẹ eni a tie Pidgin English, vbe ebo ne ọ ma gba. Make e come o. Dem no dey hear Benin o. Iya, iya, fẹko. Fẹko. Emọ ne uwẹ biẹ wẹ, dem no dey hear Benin. Ọ khẹke ne ima na do wa zẹ Ẹdo ni vbe emwa, a ma rẹn re. Ọ vbe khẹke na rhie ọba, e government ọghe Edo State ne iran mu ẹn ye uri wẹ ọmọ ne ọ ma ru Ẹdo, ẹ i ye ovbi Ẹdo, ne ọ kpa otọ Ẹdo rre. Erha ivbi Yoruba mu ẹn yọ, oghe nọ a, iran mu ẹn ladian, iran gbẹn ẹn ladian. Ọmwa ne ọ ma ru Yoruba, ọ na ye sukuru otọ Yoruba, ẹ ghẹ la university otọ Yoruba, oghe nọ a, wa ya nọ ghe, uhi nọ. Orinmwa na do na ye vberriọ hẹ, deghẹ ye, deghẹ ọ ma ye, oko! Emwi ne Osanobua ya ne ima, ima wa mu fua. Ọ khẹke ne ivbi esan gha zẹ esan, ọ khẹke ne ivbi ọwan gha zẹ ọwan, ọ khẹke ne ivbi akoko Ẹdo gha zẹ ivbi akoko Ẹdo, iran zẹ ẹvbo ne iran zẹ. Ne iran gha tuẹ, ne iran tuẹ. Ne iran tu ukhu, ne iran tuẹ. Iya, Ẹdo, okha ghẹ Ẹdo, okha Ẹdo. Iya, ma rẹn okha ebo, ma rẹn okha America, ma rẹn okha ebo vbe okha Ẹdo, ma ma rẹn. Wa nọ ovbi Ẹdo wẹ, a, Ikaladerhan, ọ wẹ, I don't know. Ikaladerhan ọ ma rẹn. U ma vbe na tie Ogiso. Ma vbe na tie Enigie. Ọ ma vbe ọdiọn vbe, iya, ekhue na o. Ekhue mu imẹ mwẹ. Okha Ẹdo, emwi na tie Ministry of Education, wa ya mu ẹn rre eke ne ọ rhie gha ye. Ẹ? Ministry of Education, wa ya mu okha Ẹdo rre, na do ma ivbi Ẹdo State, ivbi Ẹdo nọ rre Ẹdo Kingdom, a ma re. Iran gha rẹn, wẹ i nẹ iran wẹ dọmwẹ ne ọ Ikaladerhan, ọ wa tama kharama wọn. Ebo wa dima sẹ vberriọ, vbọzẹ yi? Ọghe oha na, I ka ta nẹ ban, a wa guọghọ oha ya khian. Ẹmwẹ wu, ẹmwẹ bẹn, iya, erha wẹ vbia, a wa ya fu ẹre, a wa fu ẹre, a wa gbele khian. Evba sẹ wa ke ẹvbo ọvbehe rre, ẹvbo ọvbehe, ẹvbo iran rre, iran do dẹ ibi ikọkpa, ibi ikọkpa vbe otọ Ẹdo, ọ wẹ irẹn dọe, ọ wẹ irẹn hasa, ọ wẹ ọ ghiẹn ghi nọ. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ma nọ do, ma ya ru egbe rẹ wian. Awa! Vbọzẹ yi? Oha ghẹ do, ne Osanobua ya ne ima, ne ima re vbe ukhu. Ma wa sẹ ọre nọ, de ẹvbo ọvbehe wa la wẹ ne ọ wa zagha wa. Ne ya ru emwi ne ọ khẹ iran vbọ. Ima wan dee, iye eso rrọọ vbe uwa na a i hiọ yọ. Iye eso rrọọ vbe uwa a i ghughe yọ, uhi nọ. Vbene avbe erha vbe ye ne ima ya mama ẹre. Wẹ wa sẹ otọ Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ẹdẹdẹ ẹmwẹ ona, ẹmwẹ uwu, ẹmwẹ avbe sesu a na ya mu ugbo. Ọmwa ni kpo nọ, okpugbe nọ dee. Iye eso, igue eso, otọ yi dẹdẹ na khian na mu ugbo. Na kọka yi, na kẹ khian yi. Vbe iran gha re. Vbe iran gha re, a kẹ iran nian mu evbare ke China rre, a kẹ iran nian mu evbare ke Lamina rre. Vberriọ, ma rẹn wẹ evbare ne ọ ke ẹvbo rre ni, ẹvbo ni rre nọ gba ẹrọ. Oghian rre a rriọ nẹ, oghian rre do a khuọnmwi. Adẹghẹ do, adẹghẹ. Iya, ma mu iran gie iran nian dẹ. Ọghẹdẹ ma dẹ ẹvbo ebo dian na, e Ghana ọ kere. Iyan ma dẹ ẹvbo ebo dian na, e Ghana ọ kere. E Ghana ẹvbo, Africa vbe ye. Ẹyọn da ke Nigeria. Iya, iya, otọ na na mu ugbo. Gẹgẹ ye Boko Haram kua. Our concerns. Number one, Edo unity as one Edos. We need Edo people to unite as one Edo. Whether we are Benin Edo, or Esan Edo, or Owan Edo, or Afema Edo, or Etsako Edo, we are all Edos. I'm hearing people, they are differentiating between this and between that. Who gave us the power to do that? Did God give us the power to do that? God made us as one people, and we should be one. There needs to be a way of coming together. It's not there right now. Number two, the neglect of our rural areas. Edo villages are neglected, and we need to stand to bring life to our Edo villages. Number three, the neglect of our language and our history. We are forgetting our language. There needs to be a concentrated effort to revitalize our language, to be taught in schools. It's done in other states in this country of Nigeria. We need to do our own. Our language. Benin language, then Esan language, Etsako language, or Afemai language. Let the children be learning them and let them be speaking them at home. We as parents have the responsibility to teach our children our language, our native language. It is a gift from God, and nobody should be able to take it from us. Number four, our land use. Our land use, the need for future farming reserves. The way our people are destroying our forests is too alarming and unacceptable. Our forests, God gave us this forest, and they are our number two possession. But we need to take guard over our forests. People are doing lumbering left and right on their own. No license, nothing. The way it is going, there is no limitation, there is no boundary, there is no reservation, there is no conservation. It should not be so. Our forest. We need to guard against infiltration into our forests, our lands. And we need to set good land apart in every village for farming, for future farming. If we don't do so, we will be hungry in the future. Agriculture is the number one gift of God to all people, even in the Garden of Eden. Even in the Garden of Eden, God gave Adam and Eve responsibility to till it and to care for it. We too have to care for our forest. Evba gha ru, evba gha ru, vbe a khian ru nian, evba gha ru. Ne okaro, Ẹguae kevbe Enigie, wa lahọ. Ughan mwẹ ne I ta o. Ẹguae kevbe Enigie, wa lahọ, lahọ. Ne a tie ye akugbe ọghe Ẹdo, Ẹdo hia. Ẹguae ọre erha ima, Ẹguae ọre ogie ọghe ima. Kevbe Enigie, kevbe Ekhaẹmwẹ, wa lahọ. A diguẹ emwi uwa, wa lahọ wo wo, lahọ wo wo, wa lahọ wo wo, wa lahọ wo wo. A i gie iwan ne egbe gha rre otọ Ẹdo. A tie Enigie ya fẹfẹfẹ, ne a miẹn wẹ te a ghi miẹn egbe vbọ. Ọ gha ru ẹmwẹ, ọ gha sẹ ọmwa kha. Ne ọ gu mu owa ẹrọ, oho owa gha mu ọmwa, vbe a yo ekhẹ khẹ, vbe a ye ẹvbo ebo khẹ. Ẹvbo ọvbehe ya fẹ iran kugbe. Vbe Nigeria ne ọ ghe ọmwa ni. Ẹvbo ọvbehe ya fẹ iran kugbe, iran koko du iko. Iran gha ko, iran si ko ghe iran mu, iran te emwi ne iran gha ru, iran mu ẹsẹ. De uwa ma rẹn iran wa rẹn vberriọ. Ivbi ẹvbo ọvbehe ya fi iran du iko kpokpo, vbe ẹvbo ọvbehe, vbe ẹvbo ebo vbe dian wan. Isuru ye ne iran ruẹn iran. Ivbi ẹvbo ọvbehe ya, iran du iko, vbe ẹvbo ebo vbe dian nọ kpokpo, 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 iran ke ru ẹre, ọ gberra ikpe igbe nẹ. Ọ gberra ikpe igbe nẹ. Ọ gberra kpa ọgban ni mu iko ghẹ do gbọ, iko ghẹ do gbọ vbe America ọghe emwa na. Ivbi Ẹdo ni kẹre te wẹ, ikpe eha te rre yọ. Ivbi Ẹdo ni kẹre wa rre ẹvbo ọvbehe hia fẹ ne a do deba, ne ma do gha mwẹ ẹkugbe Ẹdo hia fẹ vbe otagbọn, ọ ma mwẹ uhunmwu, na zagha wa. Osanobua ne ọ ya be iran. Sokpan ma ni rre owa, a ke a ye vberriọ. Baba, ẹkete, idiguẹ iran o, lahọ ne u tie yọ, ne u tie yọ. Emwa ne ọ ka ota dẹ ẹghẹ nẹdẹ, emwa ne ima mu egie na ẹghẹ nẹdẹ, ehia khian oghian, iran khian khian, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ, ima wa si iran vberriọ, ne iran wa khian oghian, erriọ ma nọ. Hia, emwa ni rre Ọguasuku, emwa ni rre Ubuluku, ha? Emwa ni rre Otisẹki. Hia, ma wa si iran ne a gha khian. Ẹo, ẹ rhie imẹ orhiọn vberriọ, ọ khua mwẹ vbe orhiọn. Lahọ Baba, lahọ Ẹguae, lahọ Enigie, lahọ Ekhaẹmwẹ, lahọ Ediọnwere, wa lahọ wo wo viẹ emwi uwa. Eo, Osanobua gie gba mẹ. Ọnii emwi na gha ru, evba gha wa ta na, ne ukpogiẹ evba. Ne agbọn hia gha ye owa rre, ne agbọn hia gha ye owa rre, ọnii nọ kan igue na bi izugbe. Wa gie agbọn hia gha ye owa rre. Ẹ miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ ẹvbo. Ẹvbo ne a na bi wẹ ẹvbo wẹ, ẹvbo ne a na bi erha wẹ ẹvbo wẹ, ẹghẹ ne a bi iye wẹ ẹvbo wẹ vbe nọ. Emwa eso a wa kha wẹ, ẹdẹ a na bi mẹ, mẹ ma rẹn, erha ma vbe ye, unẹ baba, unẹ ye. De baba i rrọọ unẹ avbe tuẹn vbe ẹgbẹ, ẹvbo ne ẹvbo uwa, ye ke orhiọn vbo nọ, ye ke ọvia nọ, otọ Esan nọ, otọ Akoko Ẹdo nọ. Look for, gualọ ẹvbo wẹ, ne uwa khian, wa sẹ khian, sẹ vbe khian ru rre. Wẹ ni Osanobua ya rre. Ẹvbo na ẹvbo wẹ. A fi ukhu erha ye ẹvbo ni, ọ khin wẹ, ọ khin wẹ ye ẹvbo ni. Ọnii ẹvbo wẹ, okuo gha dee ẹvbo ni wa lẹ sẹ evba, okuo gbọmotọ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. U da ya ẹre. Wa gie ima ye owa rre. Ẹn, ima wa bi izugbe vbe iran, ẹ ye fuẹn, irun sẹ obọ na, irun sẹ obọ na, owan vbe wẹ wa dẹghe vbe, a i miẹn egbe vbọ. Iya, iya, wetin? Ẹ rriọ. Ọ dia gha ye owa rre. Ẹ gie ekhue ẹvbo wẹ muẹn, a siẹn ẹvbo ọmwa. Ne ukpogiẹ eha. Ne ima gha bu egbe khẹ uhunmwu otọ ẹvbo ọghe Ẹdo. Wa gie ima mu egbe khẹ uhunmwu otọ ẹvbo ọghe Ẹdo. Itan Afinẹdo, Ediguagbe Ẹhoma. Iran eha, ẹvbo eha, ọre fian ama ọghe ẹvbo iran, iran fian ye otọ. Iran wẹ ena ghi ya, ọ gha khala kua, iran mwẹ ẹvbo ọghe iran ne iran khian gha khin. Iran ta, eso ho ne iran si ima nẹ do ba egbe. Vberriọ, ma deba iran. Ọ khẹke ne ima nẹ do, ma vbe fian ima, agbọn ghi dẹghe ẹre, ọ ma ọna otọ Ẹdo, ọna Ẹdo nẹdẹ, ọna Ẹdo kingdom. Ma vbe kherhe, ma gha ru ẹvbo ne ọ khẹke. Iya. Ima ya yan ẹvbo so vbe otọ Ozọn, ya sẹ otọ Ozọn vbe otọ Port Harcourt vbe ya. Ẹvbo ima rre ya. Ya sẹ egheke na i tie Middle Belt. Ivbi Ẹdo rhodọ. Ne ima nẹ do, ne ima vbe fian ima, ima vbe fian ima, ma vbe fian ima ẹvbo ọghe ima na khin. Ma mu egbe, ma mu egbe, wẹ ne ima, ẹvbo vbe mu egbe. Ẹ i ma suẹn. Ẹ vbe gha mu guan owa. Bọzẹ yi. Ẹvbo vbe gha kha edian, edian khian khin, edian khian khin. I ma wẹ na fian egbe kpa vbe sẹ Nigeria, ẹ ya kha. Sokpan ma rẹn ghe ne egbe ima ya gha ru. Ma gha du ikọ ghe ne egbe ima. Eyọ iyan ma mwẹ, ọgẹdẹ ma mwẹ, ma koko gha gha, ma koko gha zio. Ivbi Ẹdo vbe rrọọ nọ rre uwu Ẹdo, ẹwu uhunmwu otagbọn, ne ọ tie ebe, ne ọ vbe na ya ru emwi ye, engineer, e doctor. Iya, emu wanmwẹ, ughu, ughu, ughu. A vbe tian, na do zio, emwa ne ivbi ẹvbo ima yan, a khian tian ye evba. Iran ya vbe ọghian, iran vbe ọghian buan nẹ. Iran vbe ọghian buan nẹ. De uwẹ ma he ho uda nọ totọ ẹre. Ya ọ ghi gbinna, ọ ghi gbe ghi mu, ne ima ya rẹn ne egbe. Wẹ Nigeria ma fi egbe ma na ya rre uwu evba, ma ye vbe rẹn ima ne uwa miẹn ima, ẹdọghẹ vbe owa. Emwi na re vbe owa, ẹ ta lọ ma so re. Oko, ọ ye vbe ne ima ru yo, ọ ye, ọ na ye vbe rẹ. Wẹ na ye vbe rẹ, wa mu egbe ne ima vbe amwẹ, uwu otọ ẹvbo ọghe ne egbe mwa. Eha ni gbalaka nọ. Call for action. Call for action. We said our concern. There are calls for action. Number one, there are three. Appeal to our traditional rulers for Edo unity. We are appealing, we are begging, we are begging on our knees for our Baba, our palace in Benin, our father, our revered father, and the throne and the monarchy, to get all the Enigies, all the traditional rulers of Edo State together, Edo Kingdom together. Practically, we need to see Edo traditional rulers united so that the people of Edo Kingdom may be united again. It's not for oppression, it's not for subservience. It is for recognition and for sustainability. Okay? And for the defense of our togetherness and solidarity as a sovereign people. Okay? The other people have done their own. You know it. At least three in Nigeria, or four actually, they have done their own. They have their council of elders, they have their this and that. Some of them have formed their own nation. Let our traditional rulers, beginning from our Baba palace, do this for us. Number two, the need for us to remember our villages. We need to remember our villages. They are dilapidated. It should not be so. That's where our fathers were born. Some people are claiming that they were born in the city. They were born in Lagos. They were born in Kaduna. Hey! Stop it! If you were born in Benin City or Ibadan or Port Harcourt, where was Baba born? Baba, your own father. Where was Mama born? Where was your grandfather born? There is one village in Yokorimo, in one village in Onwa, one village in Esako, one village in Esan land, where they were born. You need to go there and tell them you are the great grandson of Ekumen or Diase, and ally with that village and be part of it. We need to remember our villages and revitalize our villages. Number three, we need to pursue our united Edo ethnic destiny. Pursue our united Edo ethnic destiny. Every people, every tribe, every nation, they have their own destiny. We cannot neglect the Edo united destiny. We cannot. We don't have the right to do so. God made us a people. God made other people their people. We need to fulfill our collective destiny as a people. We need to do it. It's a responsibility given to God by God Almighty. Can we shake our responsibility given to us by God? Can we do that? We dare not do so. We need to be seen as a people. We need to be acknowledged as a people, recognized as a people, with a solidarity, with a purpose, and a fulfillment. This is for Edo people. It needs to be practicalized. We have seen other people doing their own. They formed a plan for their own nation. They drew a map for their own nation. They have, oh God of heaven, they have preparation in every way. I'm not asking for a severance, a cutaway from the Nigerian nation, Nigerian country. No. But I'm talking for a proper, concrete, legitimized recognition of our own ethnic unity and destiny. We need to do that. Nobody will do it for us. The last, but not the least. Evba ya ye owa rre, wẹ na ye owa rre, na ye owa rre, evba ya ye owa rre, ọ ye gbidi vbe orhiọn ruẹn, ẹdẹ ye gbidi ghẹ ẹre, emwi nẹ, emwi sẹ nọ, ne okaro. Ne a gha ye ẹvbo ọmwa ukpukpo, ne a gha ye ẹvbo ọmwa ukpukpo, a ye owa rre ọre ne a gha yo ẹvbo ni ukpukpo. A wu ukpa ukpo ne ọ yo, a wu igbava ukpo ne uwẹ yo, ẹvbo ne a na biẹ uwẹ, ẹvbo ne a na biẹ baba ruẹ, ẹvbo ne a na biẹ iye nọkhua. U vbe tie ọghuẹ, u te ni wẹ ma ne ogie ke ọdiọn wẹ ne ọ rre evba. Ẹgia mẹmẹ erha ruẹ, ẹgia mẹmẹ ẹgbe iye ruẹ, awa, awa. Vbe ẹvbo ne a na biẹ iran. Ukpukpo. Owẹ erha odede ma ruẹ re. Esalebọ rre evba ne ọ kha ne enu unu igiogbe. A wẹ te ọ dele kua ekẹnkẹn nọ, u kha wẹ uwu erha na khin. Mudia ya sẹ evba enu ne ye obọ da do khu, ne erhunmwu Osanobua ne u da zi. Ọ họn erhunmwu. Ẹmwẹ ebo ma ye ẹvbo, ẹvbo ruẹ, ẹvbo erha, ẹvbo baba ẹkẹ wu ye. Ẹmwẹ ebo, ẹ gie emwi ọkpa si ẹvbo ma yo. Ogun ota gbe ya vẹ, ọdọ wa ọ wuẹ. Ẹvbo ne u ye vbe ẹvbo, ẹvbo ne u ye vbe Eko, Abuja, ọ wuẹ ni khin. Ọ ghẹ rẹ ni khin, ne ukpo gie eva. Ne a gha gu ediọn kevbe enigie rre ẹvbo ni zẹ iyo. Ne a gha gu ediọn kevbe enigie rre ẹvbo ni zẹ iyo. A wa yo, a sẹ agbada yo, sẹ agbada ra kha. Ẹo, agbada ni a da yi. Ọ gha sẹ evba tota, dọdiọn wẹ obọ yi, enigie obọ yi. Eni wan ediọn rre ẹvbo ni tu iran obọ, a tu iran obọ, a ta tota na zẹ iyo. Wa ghi ye ẹvbo na, inu ivbi ẹvbo na ọ rre university, inu ivbi ẹvbo na ọ rre ẹvbo ebo, inu ivbi ẹvbo na ọ do ẹki. A zẹ iyo, ọ gu ma mwa agbọn. Wa kpa iran vbe a muẹn o. Ee? Bible wẹ na wẹ mwẹ egbe, na wẹ mwẹ egbe, na wẹ, vbe a ya wẹ mwẹ egbe. A da yan vbe ba, ọnii ya wẹ mwẹ egbe. Ne ukpo gie eva, ne ukpo gie eha, ne a gha mu emwi gbọ ye ẹvbo, ne a gha mu emwi gbọ ye ẹvbo. Ne ukpo gie eva ni taba, ne a gu ediọn vbe ghẹ zio. A vbe do gu emwi na na si koko ukpukpo. A te ivbi ẹvbo ni ya fẹfẹfẹ, ẹvbo ni a rhirhi a ye, iran gha die owa, na do dio, ọ gu ma mwẹ ẹvbo ni. Ukpukpo ọgbọn so, ekpia ekpia. Vbene ọ rhirhi ye owa. Ẹhẹn. Ọna, wa mu emwi gbọ ye ẹvbo. Ẹvbo ya fẹ emwi ne ya rhan, ne emwi ya rhan o, ẹvbo, ivbi ẹvbo i do mu emwi gbọ yọ. Emwi ke ne ọ rhirhi gha khin, a vbe mu ẹn gbọ ye evba. Ẹn? A miẹn eka na gba ọghe emwa, emwa ne ọ fian owẹ, emwa ne ọmwa fian na. Ẹn? Na tie dispensary, health care center. Kevbe emwi ọ vbe ya fẹ na, a i te mu gbọ ye ẹvbo. Ọrọre, ọrọre, wa ya ghẹ ẹvbo ọvbehe. Wa vbe a mu ẹgbọ ye ẹvbo uwa, a zio na, vbene a ya check koko ẹre. Afianma wa fian do, wa fian do. A wẹ na lare na, na zigho na, afianma wa fian do. I na kaka wẹ, iran ma wu obọ, a iran dẹdẹ mẹ, iya. Obọ ma gbe ima, emwa vbe ma he face ima, ekhọe ẹre ya ye. A mu emwi gbọ ye ẹvbo ima, ẹvbo ima, ẹ do Benin City. A mu gbọ yọ ni, ọ gbe na gbari. Evba ni ẹvbo hia fẹ na do a re, iran na do a da. Ọ gia vbe a mu gbọ ye ẹvbo ima. Ne ẹvbo ima vbe rra ro, na vbe a dẹghe ẹre. A gba, a gba, a gbọn ẹn, ọ ye wan na. Oko. Ẹkẹ na de erhan vbe ivbi na gbọ nẹ, ọ vbe uhunmwu otagbọn. Gha dẹ avbe ohunmwu, avbe ẹkpirro, avbe otiẹn, avbe ako, ne a gbọ ye otọ nẹ. Ẹ ya dẹ ẹre na ya gbọ ye ẹvbo ima. Ne ẹvbo ima vbe a mwẹ emwi na ye egbe kọ. Na vbe dẹghe. Iya. Oko. Ne ugbogie nẹ, ne a gha mu otu ẹki, ọ gbọ ye owa, otu ọghe ẹki, ne ebo tie Progressive Cooperative. A vbe a mu ẹgbọ yọ, a rhie isan miẹn o, a rhie igba miẹn o, a vbe si koko, a vbe ya mu otu ẹki ni gbọ. Deghẹ machine na ya, ma dagba na ya gbiga yi, ẹ nọ, a vbe ya dọe. A vbe miẹn machine na ya wẹ ẹdin, a vbe ya dọe. Oko, e cooperative, akugbo ọghe ivbi ẹvbo. Otu ọghe ẹki, a vbe mu ẹgbọ. Ma ya fẹfẹfẹ ne ọ ye ẹvbo ebo, ma ya fẹfẹfẹ ne ọ ye Nigeria, ne ọ ye Abuja, ma ya fẹfẹfẹ ne ọ ye Eko, wa gia ya ru ọna nẹ vbe ẹvbo ima mwa. A ghẹ si iran ye ebiebi vberriọ. Ẹ ma, ẹ ma, I wẹ ẹ ma. Ne ukpogi isẹn, ne a sẹ otọ rae ne a ya mu ugbo. Ne a sẹ otọ rae, ne a gu iran zẹ owe ne a vbe sẹ otọ rae ne a ya mu ugbo. Ẹ na wa la ya, wa khara hia, wa gha jaga, jaga, jaga. Wa ghi iran ne ọ do fi gẹdẹ otọ ẹma, iran i vbiẹ do. Iran ne ọ do gbe ehẹn otọ ẹma, iran i vbiẹ do. Ma miẹn. Ma miẹn. Ugbo koko ghi rrọọ, ugbo aba ghi rrọọ. Erriọ ma nọ. Ugbo hẹ rrọọ. A miẹn ugbo mango vbọ, a miẹn ugbo animo. Iya. Emwi ne a ya khian igho, emwi ne a ya khian efe, ehia kpọe, ma nẹ do, ma ghi wẹ. Vbọzẹ vberriọ, vbe ọ mobọ khin? Emwi isẹn na, evba gha ru, ne a ya ye owa rre, ẹre nọ. Remembering our villages. Number one, we need to make regular visit. Regular visit to our villages. Regular visit, at least once a year, two times a year, as the case may be. If you don't visit the village, you will not see the backwardness of the village. We need to visit our villages. Everybody has a village. If you say you don't have a village, you are a liar. There's a place where your great-grandfather came from, and your grandfather, or your own parents. Some of us were even born in the villages. We come out to say, I don't know, I don't have any village. I was born in Benin City. You may be born in Benin City, but your baba, our own baba, got a village. Our own mama, they said they got a village. All grandparents. Jacob, yeah, Jacob, all one. Eh? Afuze, Awuchi, eh? Okpẹvbo. We have villages. We need to go there and visit the village every year, once or twice in a year. And when you go there, we need to start a village reunion. Village reunion. Village reunion simply means once a year or once every 2 years, the people born in that village, gather them from all over the world and come together and have a meeting for solidarity. Shake your hands and hug yourself. Eat and drink together and make some plan about your village. Yes. Let it be regularly, either yearly or two yearly or three yearly. A village reunion. They are doing it all over the world. They are doing it in America. They are doing it everywhere. We are not the number one, but it's a very strong, effective tool for connectivity, for solidarity, for multiple recognitions. You know, economic recognition, political recognition, social recognition, even religious recognition. We are pursuing all those shadows individually. Let's put them together on the level of our own village. Number three, execute community projects. We need to start doing community projects. The whole village cannot be hopeless about any project. It could be a healthcare center. Eh? Uh-huh. Eh? It could be a village town hall. Eh? Uh-huh. Could be a village market. Eh? Uh-huh. Could be a water borehole. Even if you have water borehole in your village, do another one as a village project. Yes, sir. Yes, sir. If you have one borehole in the village, do another one. Do another one. Let there be three boreholes. That the people may not walk more than 1 kilometer to get water. Oko community projects. Number four, form cooperatives. Cooperatives. Cooperatives simply mean people coming together, putting money and energy together, wisdom together to start a small business. A small business. You know what cooperatives are. People can come and borrow money from it and pay back. Yes. And make life easier for villagers. There need to be life in our villages. Form cooperatives. Those of our brothers and sisters who are educated, you know what I am talking about. You need to go back to your village and make something happen. You know better than this. All over Edo State, all over Edo Kingdom, let the people open their eyes and be wise unto the challenges of our days. That is what education is about. That is what civilization is about. That is what enlightenment is about. Number four, we need to form cooperative, yeah, for micro businesses. Micro businesses, as I mentioned. And let's not look at ourselves as strangers. We should be one. We should be endeared to one another. We Edo people. I beg you all to take this to heart. This is our message for today. This is a pastoral care message because I care as a man of God, as a servant of the living God, and I, as a consecrated bishop of God. And I share these responsibilities with you with the fear of the Lord from above. God sent me to tell you, and I have delivered it. May you take it and use it, and use it to bless our lives. This thing we have said today, let us share it all over the world. Share it to all Edo people in Australia, in Germany, in South Africa, in America, in Canada, in Europe, wherever they are. Share this message to them. Send this message to them. I beg you. I'm begging you. Please, I'm begging you. Send this message to all Edo people, whether Edo Esan, Edo Owan, Edo Akoko Edo, Edo Afemai, Edo Isakon, Edo Benin. All of us are Edos. Let us not continue to divide ourselves. Iya, ẹbọ ni ka bu sẹ ma, ma wa dẹgbe wa, wa vbe a, Ẹdo wẹ ne ma sọkpa wẹ na fian eva. Erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Wa wẹ sẹ wa gha o. Share this to all Edo people. Wa gha o. Ẹdẹ guguan. Ẹmwẹ na ta ẹre na, ẹdẹ guguan. Ẹ bu ọvbehe. Ẹ bu ọvbehe. Ọdọmọ ni wa, itu wa o, uwa gha tọ ne ima ga. Uwa gha tọ, wa ikpẹ. Ọba wa ẹre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹre gha mọ, ẹre gha mọ, ọ ye kpẹ ẹmwẹ udugie. Ọba gha tọ kpẹ ẹre o, isẹ. Ọba gha tọ kpẹ ẹre, isẹ. I greet you all. My regards to our fathers and our mother. Greet them for me. My message is for peace, for progress and prosperity, for now and the future. In the name of the God of heaven, amen and amen and amen.